Istoric e modern, la Villa Planta ed il nov engrondiment sa cumpletteschan en moda optimala. Il Museum d'art dal Grischun festivescha la reavertura, in mument impurtant per il mund d'art grischun. En noss chantun è la cultura figurativa ina chaussa fitg essenziala. Nus avain picturas e picturs renumads, sculpturas e sculpturs del Grischun dapi tschientaners. Da pudair mussar quai ussa a Cuira en in lieu central e prominent vegn ad esser ina gronda schanza per la vita culturala en il Grischun. Il punct culminant è segir la cumbinaziun da la Villa Planta istorica cun l'edifizi nov, cun la pussaivladad fitg generusa da pudair concepir ussa bler meglier exposiziuns e mussar nossa gronda collecziun. Ina donaziun generusa da 20 milliuns francs ha pussibilità quai. Las lavurs da construcziun per il nov edifizi d'engrondiment han durà dus onns. Für mich äh, ein eindrücklicher Moment. In mument impressiunant per mai è stà, cur ch'il crap da fundament è vegnì mess ils 26 da zercladur 2014. In schoc hai lura dà il mars 2016, cur che nus avain stuì constatar braschlims vi da la fatschada curt avant las festivitads d'avertura. La construcziun d'in museum è ina chaussa fitg tecnica e fa pretensiuns fitg spezialas. Nus avain mess per exempel 100 kilometers cabel, montà 100.000 chips ed LED. Quai mussa en moda exemplarica ch'ins na sto qua betg mo pudair realisar ina chasa d'ina famiglia, mabain differentas installaziuns tecnicas che ston er funcziunar la finala. Cun las duas chasas Villa Planta ed engrondiment hai ussa bunamain trais giadas tanta plazza per l'art sco fin ussa. Wir sind einfach äh, Sco museum essan nus ussa en in stadi dal temp tut auter, cun in'infrastructura tut differenta. Nus avain in grond foyer cun ina pitschna libraria, in atelier per l'intermediaziun d'art, in café dal museum. Fitg impurtant èsi che nus avain er locals pli gronds. D'ina vart avain nus la Villa Planta cun las chombras intimas da questa chasa oriundamain atgnamain privata e da l'autra vart l'edifizi nov cun stanzas d'exposiziun grondas, autas e neutralas. Er la stanza virtuala sa presenta en nova splendur sut www.bündnerkunstmuseum.ch chattais vus tut las informaziuns importantas.